Тимон, лъэкъупшӏышъыгъэ. Сыукӏыгъ. Уи гум гъэкӏод, ди тыпщ хьунэ къэдгъотыжьыгъэп. Къэтэдж, къэтэдж. Хъугъэ, Пумба. Шъхьэуз бащэ сэ къыпфэсхьыгъэкӏэ сэгугъу. Сэ тиунэ сыкӏожьыт сэ, ори ащтэу пшӏымэ нахьышӏу. Сыкӏощтыгъ слъэкӏыгъэми, амэ Адэ сыкӏощтэп. укӏожьыфит нахь, сэ укъэсгъэуцутэп. Хьау, къезгъэхьырэр унэ сиӏэп. Уиӏэхэп, лъэурэхъо укӏодыгъа? Чӏыпӏэ къэкӏон угъотыгъэпи ара? Фид мы дунай жъуфэм о уизэкъо шъыпкъэу утэта? О. Шъыпкъэм уфаемэ, сэри сизэкъо шъыпкъ. Пумба, оры закъу егъашӏэм гъусэу сиӏагъэр. Къебгъэхьырэр? Ай, Пумба, гъусэхэр егъашӏэм зэкъотых. Тимон, огъа сэӏо? Хьа, сыгъырэп. Зыгорэ, зыгорэ синэгу кӏэхьагъ. Махь уипэлъэкӏ. Махь, Пумба. Эх, стхьагъэпсэу. Дэгъу, тыгъэ къызфэт.